Steht an der Box bereit. Loaded. Steht an der Box bereit. Fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Steht an der Box bereit. Kollidiert mit Corrado Fabi. Fährt an die